Jæja þá, hérna hef ég í höndunum nýjasta beauty boxið, Rakabombu boxið. Við ætlum að opna það saman og ætlum að fara aðeins yfir innihaldið í boxinu. Líkt og í öllum boxum þá fylgir svona bæklingur með sem að segir okkur alltaf þær vörur sem eru í boxinu og hvernig er best að nota þær. Fyrsta sem ég ætla að sýna ykkur er Face Halo. Þetta er ný vara hjá Beauty Box og ég gerði einmitt sýningarkennslumyndband fyrir stuttu sem ætti að vera í highlights þennan farðarhreinsi. Hann lítur svona út og það eina sem þú þarft að gera er að bleyta hann með vatni, volgu eða köldu vatni og svo strjúka farða af. Það þarf ekki að nudda fast og þetta tekur meira að segja vatnsaldan farða af, en þetta er algjörlega byltingakennt og mér finnst þetta ná betur af maskara en augnhreinsir, ef ég segi satt. Face Halo hentar öllum húðtypum, meira að segja þeim sem eru með húðvandamál, þar sem þú notar aðeins vatn til þess að þrífa farðan af. Og þú getur einnig nota hann í staðinn fyrir einnota bómullanhöðra ef þú vilt nota hann með þínum uppáhaldsfarðarhreinsi. Face Halo notar örtrefjar til þess að þrífa farða af, sem er 100 sinnum þynnra en mannshárið og þess vegna er óþarfi að nudda fast heldur bara strjúka til þess að ná öllu af. Eitt svona kemur í stað 500 hreinsiklúta og má nota hann upp að 200 sinnum og þvo hann í þvottavél. Algjör snilld. Mæli með þið næli ykkur eitt svona. Næsta vara er Baby Food fótamaski eða svona fótasokkar. Þetta eru sem sagt rakagefandi sokkar sem að endurnýja fæturnar okkar. En þú ert að nota sokkanum leið og þú opna þá og aðeins nota þá einu sinni. Best er að fara í sokkana þegar þú hefur alveg hreinar fætur og skilja þá eftir á í 10-15 mínútur og svo fer maður úr þeim og nuddar umfram gelinu inn í húðina. Við megum svo sannarlega ekki gleyma að hugsa líka fæturnar þegar kemur að dygri. Þegar húðin okkar verður svona ekstra þurr, þegar veðrið er að breytast hratt hér á Íslandi og það verður kalt, er þetta algjör snilld. Þetta er Origins Drink Up rakamaski. Og hann gjörsamlega endurnærir húðina og gefur henni bara rakabombu. Gott er að nota maskan 2 sinnum í viku eða bara eins oft og þú vilt. En eftir að þú hefur þrifið húðina kvöld þá setjum við hann á og sofum með hann. Ef þú notar serum er gott að setja serumið áður en þú setur maskan. Og leyfa serumin aðeins að fara inn í húðina og setja svo maskan. Maskinn endurbyggir rakan í húðinni yfir nóttina og veitir húðinni ljóma. Og svo ilmar hann svo vel, frískandi ilmur af aprikósum og appelsínum og hann er svona þykkur, svona gott að bera alveg gott lag af honum. Þetta er lúxuspröfa og fylgir hún með í Rakabombu boxinu. Næst erum við með lúxuspröfu af Becca Skin Love Glow Elixir seruminu. Þetta er ljómaserum sem má nota undir dagkrem eða sem primer. Þetta gefur húðinni ljómabúst og húðin drekkur þetta alveg í sig og það má líka setja serumið á varirnar. Þetta kemur með svona pumpu, þetta er aðeins of krúttleg lítil pumpa, en svo er þetta svona dropar. Og þetta má nota eitt og sér eða eins og ég segi sem primer eða varnar eða hvernig sem þið viljið. Næst er það John Frieda djúpnæring. Það voru 2 típur af djúpnæringu og þú fékkst aðra hvora í þitt box. Þetta er hins vegar Frizz maski og svo var það Damage maski. Frizz djúpnæringin róar og sléttir úfið og erfitt hár og það er avokadóolía í honum sem að gefur endunum mjög góða næringu. Ef þau eru með þurra enda þá er þessi æðislegur. Damage maskinn gerir hárið svo sterkara og heilbrigðara en hann inniheldur meðal annars E-vitamin olíu og gerir við skemmdir í hárinu. Við notum þessar næringar eftir sjampó, sem sagt sjampó hárið og gott er að reyna að taka mestu bleytuna úr hárinu eða jafnvel þerra það örlítið með handklæði og svo bera þennan maska skilja hann eftir í 3-5 mínútur og skóla hann svo úr og nota næringu eftir á ef þið viljið. Að sjálfsögðu leynist eitt svona gómsætt súkkulaði í boxinu en þetta er Godiva dökkt súkkulaði, held ég stelast í eitt núna. En þetta eru okkar uppáhalds Rakabombu vörur
og sameinuðum við þær í rakabombuboxið þar sem það byrjað að kólna og við þurfum virkilega að huga að því að við verðum ekki með of þurra húð, ekki of þurrt hár, ekki of þurra fætur.